Cette émission est déconseillée aux moins de 16 ans. Hey Dave, nou zwe Eski to deza? Ale. Ale. Se bon, si to deza, to bizin bwar. E enn ver kouma, Bruno? Non, nou met enn tikit. Se... Eski to deza galoutoune lame dan pos? Kouma to fer sa, twa? Poz mwa kestion. Eski to deza trap fam enn kamarad? Kisannla? Krwar mwa, to pa anvi kone? Eski to deza trap enn dan mo bann ex? Kanmem, Bruno. E Bruno, to ve, hein? Pran. Kisannla? Krwar mwa, Bruno, sa osi to pa anvi kone. Eski to deza pa met boxer kan to sorti? Eski to deza reseve enn tifi? Sexielman ou dan lakour lekol? To pa onte, ta? Eski to deza riye ziska to pis dan to linz? Manz savounet? Fer twa arete? Kan? E we, sa, pa raze pandan enn an. Enn an, lerla, Dave? Enn an. Ale, eski to deza fel enn lexame? E pa mwa? Ki zafer ki tou dimoun inn fer, zame twa to'nn fer? Non, me sa lepok la, mo ti pe gore. Zame mo'nn fel enn lexame. Ah bon. Mo kapav bwar kanmem. Ah bon, bon. Mo swaf. Amize.